So nah, wenn wir dann doch noch. Oh, jetzt tu nicht so, Peter. Finalmein ussa sun elettas tschintg persunas per tschintg sezs. Dus han stü ceder davo bod ün mez on cumbat electoral. Ma co funcziuna insomma cumbat electoral in Grischun? Per gnir a savair quai vaina guardà sur la sparla a la noviza ed a dus dals novizs. Guardain inavò ün mais avant las elecziuns. Ils trais nouvs immez il cumbat electoral. I sun be schlantsch, giuvens, dinamics, differents e listess magari sincrons. Carmelia Maissen dal Center, l'unica donna illa cuorsa. Martin Bühler, PLD, il noviz tanter ils novizs. E Roman Hug, il sfidader da la PPS. I van in chasa RTR adüna da pacas debattas cumünaivlas. Daspö mais düra e düra e düra il cumbat electoral. Je, va numnadamain circa medem, i va flot. Je. Aber lu lu bien quiet culs 15 da matg. E l'energia basta mo? Ja, selbstverständlich. Das wird erwartet von mir als Kandidat von meinen Leuten. Und ja, das langt bis zum Schluss. Ja. Jetzt sieht man ja auch ein bisschen, dass man auf die Zielgerade einbiegt, einmal zumindest. Und alle sind voller Vorfreude, denke ich. Aber eine gewisse Anspannung ist auch da. Tots sun qua, üna premiera in il cumbat electoral. Amo mai s'han inscuntrats tots set, ils ses candidats e la candidata. Oder ist das da? Eins, dos, e go. E lura vaia liber cun ils temas Per l'ina viver el Grischun e per l'autra la munconza da persunal del fatg. Ils temas controvers dal prüm mez on 2022. Ideal per as debattar, as dispitar, muossar culur es un beponder. Il prüm discuorna da canortas pels uffants, quellas vola manaina. Ils predschs d'immobiglias sun ots e la mancanza da personal dal fat fats na contestats. Insè daja bleras sfidas. La runda tillas tematisescha, ma üna ragiun da as dispitar nu para quai dad esser. Qua discuta ün gremi chi'd es adüsà a far buna farina e dafatta il socialdemocrat resümescha. Sie sind sehr aktiv auf Social Media. Wem aus dieser Runde da geben Sie ein Like? Alna. Wer bekommt ein Dislike? Ab und zu auch alle. Dimena harmonia totala. Danke vielmals. As lavura simplamaing massa bain insembel per far cumbat electoral cun bandaschas düras. Ei s'auda pilver buca la DNA dils Grischunès da cumbatter cheu cun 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 tutta tocca sils dents in encunter l'auter. Il Grischun ei fin final in cantun pign. Also, wenn man in der Sache nicht gleicher Meinung ist, ist das eins, aber wenn man sich sonst nicht respektiert, täte, wäre das auch nicht gut. Ich glaube, es braucht einen, wirklich einen klaren Wettbewerb zwischen den politischen Ideen. Das heißt aber überhaupt nicht, dass man nachher anständig miteinander umgeht. Das gehört sich so. In Graubünden wäre vielleicht auch für andere Kantone nicht schlecht. Ja. Tuns conciliants dafatta dal PPS, dal PPS Grischun. In runda cumpletta as chattna dimena be pac. Pel solit suna tanter pèr o sulets da viadi. E pro ün da quests dis ans han laschà verer sur lur spadla. Chi chi fa cumbat electoral ha da star sü ad ura. La sonda avant Pasqua. Candidata Carmelia Maissen parta per far cumbat electoral. Oz mon jeu si Curvalda suenter recent Panaduz Domat a far cun candidatas che candideschan ec pel cussegl grond dall'Allianza dal Center empau campagna sin via. e giavüschar bellas Pascas alla glieud. Ün di intensiv? Ja, ün pau da star si baul, aber oz buc sgarscheivel intensiv. Eu gaudel fetg quellas scuntradas culla populaziun. Quei dat ina massa energia e s'allegra ussa. Il viadi illa regenza es intensiv. Il cumbat electoral va sur mais, cuosta rodund 150.000 francs a testa e, co cha nus savain uossa, nun es adüna incurunà da success. In quist film dain ün cuc davo las culissas ed es avrigl ün mais avant las elecziuns. Ed intant cha Carmelia Maissen va vers Churwalden, giain no il süd dal Grischun. Gli stessi punti. Candidat Martin Bühler ans ha invidà in Val Calanca. 2001 questa cosa negli anni. Adesso è migliorato un po' quanto sembra negli ultimi 2 o 3 anni. Adesso Però non, non ecco, posso... Er el es qua sün invid. Üna gruppa d'impressaris til ha invidà per quintar ingio cha la s-charpa schmacha. Proceduri, dico, e di trovare il personale. Sono le due. El es stat sü las quatter, ha fat ün lung viadi per s'inscuntrar cun forza üna deschina impressaris. Comunque, ecco, noi estraiamo. Das bringt vielleicht gerade so viel wie 150 Leute in möglichst kurzer Zeit an die Hand zu geben, wo am Schluss gleich einfach ein Gesicht und ein feuchter Händedruck bleibt und nicht mehr. Und für mich selber haben die Begegnungen, wo ich so in die Tiefe gehen kann, schon eigentlich die grösste Bedeutung. La chava da crappa, la seguonda da ses staziuns quel di. Also, du hast das sauber auf Papier gebracht. Candidat Roman Hug es intant amo in seis büro d'architectura. La lavur qua al ridot tant co pussibel. Daspö la nominaziun in october è'l di per di in viadi pel cumbat electoral. Melde dich. Gut. No til accumpagnain ad ün termin la saira. Il PPS Grischun lantschescha l'ultima fasa dal cumbat electoral. Quant intensiv esa? Ja, sehr streng. Also ich mache das jetzt schon seit 2 Monaten, würde ich sagen. Und da ist man jetzt im Moment ist man jeden Morgen und jeden Abend irgendwo an einer Veranstaltung. La partida dal Center Churwalden ha invidà ad ün inscunter culla candidata. Carmelia Maissen es il elemaint, debattescha cun üna runda engaschada. I sun qua in dus candidatas, Jasmin Said-Bucher candidescha pel Grand Cussagl. Quasi Mitglieder. Das sind so Momente, wo die Gemeinde kann einen Fuss S-char sün ura düra l'inscunter. Lura esa temp per ir. Subventioniert ist oftmals, oftmals auch ein Problem. Il prossem termin spetta a Razén. Vielen Dank und ganz schöne Ostern. Geniessen Sie die, die Tage. Ich hoffe, dass du Regierungsrätin wirst und dann sehen wir uns vielleicht im Großen Rat. Üna spranza chi s'accumplischa. Tipptopp, also alles Gute. Quei exact quels moments che, che, che fan plascher, che, che prend l'energia um, oder quei, quei interessant da udir las differentas perspectivas, las argumentaziuns dalla, dalla glieud, da udir neu quel ch'el sesmacca. Er Martin Bühler ha intant udì ingio chi schmacha la s-charpa in Val Calanca. El nun es qua per la prüma jada. Dal 2017 vev'el organisà sustegn cur cha'ls gods illa Mesolcina ardevan. El es restà in buna memoria. Uossa spera eir sün ün'uraglia averta per l'economia indigena. Scusate, è un po' urgente, ma, ma sì. Sustegn da Bühler dovran eir amo oters. Eir scha l'ha liber e fa cumbat electoral, respuonda'l be subit cur chi arda pro il stab da crisa per l'Ucraina. Hoi. Hoi. Salut. Geht's gut? Ja, gut und dir? Ja, auch gut. Alles in Ordnung. Schon. Wieder einmal. Ja, willkommen bei uns Ja. hey, in Lirezia, im Mesox. Era la prossima staziun. Bunas algordanzas a las lavurs durant ils incendis da god e spranza da gnir dudida pü a Cuaira. Per me è molto importante di capire tutte le regioni, almeno questo sono convinto che non dimentico se funziona l'elezione, che sono cosciente della, del valore di questi valli. E per cha'l candidat tegna eir propi adimmaint quai til han organisà ils collegas da partida da la Mesolcina amo ulteriuras staziuns. Intant faina viadi ant il cumün da Roman Hug. A Trimmis è il president cumünal e qua ans less el muossar amo ün dals elemaints da sia campagna electorala. Also da sehen wir jetzt die Siloballenaktion. Mein Name ist prädestiniert für so etwas, drei Buchstaben. Also die sind heute Nachmittag gemacht worden. Die Farbe ist jetzt trocken, aber die sind der beste Standort, den wir haben. Man sieht hier auch da 13. Viel besser kann es nicht laufen. Ohne Geld, aber mit viel Freiwilligenarbeit. E da precis quella glieud less Roman Hug ingraziar quista saira. Il PPS invidi l'arena a Chazzas. Ningün pin dal PPS? Nein, Kanton Graubünden Pin, ich will in der Regierungsrat, ja. Wie wichtig ist der heutige Abend, Herr Hug? Der heutige Abend ist sehr wichtig für mich, weil ich sehe einmal die allermeisten von den Grossratskandidatinnen und Kandidaten und das sind eben die Leute, die im Hintergrund wahnsinnig viel arbeiten für die Liste 3, aber selbstverständlich auch für meine Kandidatur. Und darum ist mir der Abend sehr wichtig. Ja. Guardond a Roman Hug a pulir s-charpas stos a pensar a seis cumbat electoral. Esser pulit e na attachar a ningün, esser conciliant e dvantar elegibel. A Razén spetta il prossem termin da Carmelia Maissen, cumbat electoral sün via. Eir qua sustegn da dunnas. Üna runda da candidatas es cun ella davant la butia da cumün. Genau, die, die, die wir jetzt die ganze Zeit auf dem Plakat gesehen. Cun dunnas, per dunnas, unica donna, adüna darcheu tilla stübgiainta quel buol? Chi è ün fatg che la regenza grischunesa secumpona pel mument da tschun homens. Da tenor miu manià eisi clar che l'onn 2022 duess quei annamein buc pli esser il cass. Perquei ei enzatgei che vegn sustenida fetg sullas partidas ed adina massa homens, quei ei buc in jeu prendel quei buc sco sco bul, aber endlich sco responsabladad en certa spetga. Das ist für mich schon klar, ich werde Sie wählen, ganz klar. Super, das so finde ich begeistert, guten Entscheid. Sie machen. Ja, voll. Ja, danke vielmals. Das ist ja gar nicht so schwer. Nein, es ist so schwer. Far sü las mongias haja nom eir a Panaduz. Wo habt ihr hinwollen? Dort bei der Tasche ist, bei der Anita. Danke fürs Häschen, ich grüßen. Viel Erfolg, gell? Schöne, schöne Ostern. Hoffentlich zu Chur, oder? Ja, genau. Aint il center da las dunnas dal center prouvla da persvader adüna e minchün. So. Per la glieud las levras da tschiculatta e flyers e per Carmelia Maissen las brancladas. Ja, hallo, hoi. Gut, auf Ja, ja, auf Wahlkampf. Grüezi wohl. Darf ich Ihnen noch Schocke-Osterhäsli mitgeben? Ah ja, Sie können es da drin. So, genau, bitte. Adieu. Zum, zum, zum Kaffee und auch noch einen Flyer mitgeben. Ich bin da die links drauf. Ja, ist gut. Martin Bühler ha adattà amo ün zich sia tura in Mesolcina. Dove la zona di clienti? Ün impressari til leva muossar sia falegnameria e cler cha Martin Bühler ha dit aschi. Siamo andati una volta in Engadina. Cumbat electoral, quai sun bain placats, ma impustüt viadis. Per Martin Bühler be quist di passa 300 kilometers. Andiamo. Id es lündeschdi, aint per la davomezdi ed eir pro la firma Censi spetta la glieud be brama. Ringrazio Martin Bühler per essere presente. Cerchiamo di essere una realtà imprenditoriale all'avanguardia. Cun üna s-chacla d'utscharia sün bratsch aintra Roman Hug l'arena. La PPS Grischun ha invidà a chazzas e tots, o natüralmaing tottas, sun gnüdas. Danke vielmals. Ja. Magdalena, hallo. Alle, bist du im Schuss? Ja, natürlich. Parat. Hey, Wir sind noch in München, morgen. Ja. Wenn wir noch in einen anderen Winkel von Graubünden. Das ist die kleinste Nusstorte vor, vor Welt. Cun Ueli Murer e Magdalena Martullo-Blocher lantschescha il PPS Grischun l'ultima fasa dal cumbat electoral. Ill'arena ajüdontas ed ajüdonts e 120 candidatas e candidats pronts per conquistar la politica grischuna. unser Regierungsratskandidat Roman Hug, bitte gib uns doch da unseren Überblick über unsere aktuellen Herausforderungen. Für mich ist es ein wunderbares Gefühl, heute hier zu stehen und zu euch zu reden in der Arena. Und wenn ich zum Rahmen komme, wo wir heute uns befinden. Dürfen wir Ihnen ein Osterhäschen mitgeben? Können Sie auch wählen? Können Sie wählen? Das ist immer das grosse Kunststück bei diesen Einkaufszentren mit den Tiefgaragen, dass, dass überhaupt ja. die Leute ankommst. Ja. Schon. Anzi-fetg. Propi simpel nu para dad esser il cumbat electoral sün via. Ma ja, depende halt ja bod ina bedem bia glieud, en en certs loghens ha dapli traffic, pli pauc traffic, aber quei buca damonda sche è simpel ni grev, quei è semplamein in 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 fatg ed ins prend sco ei. Na, komm doch du deine Per oz esa fini cun far campagna. Davo ün di da lavur, quatter cumüns e var üna trentina d'inscunters persunals. Bein jeu quetel schon che vain oz entupau avon avonda glieud. Quei ei nos vitgs che ein halt buc gronds sco buca no che ha entir temps tschiens persunas sin via. Ei quei tuttavia in, in success al di dad oz. Ed ei aschia la glieud che vesin sin via, quels van a casa e raquentan ti, vai viu oz la candidata. Quei ein multiplicaturs che raquentan quei vinavon, quei sans enaziar. In Mesolcina es eir il viadi electoral da Martin Bühler per finir. Ün lung di, blers inscunters ed amo dapü aspettativas da l'economia indigena. Ün purtret per las medias socialas ed il bilantsch da las aspettativas. Erwartungen, die man wahrscheinlich nicht alle kann im Partikularinteressensfall erfüllen, aber dass man sich hört und dass man eben so eine Region, die sich selber als peripher wahrgenommen fühlt, hört, wird mir immer viel bedeuten. Und ich glaube eben, dass gerade die Region extrem viel Potenzial hat. Ill'arena da chazzas muossa il PPS sias musclas. Wir haben es jetzt erlebt, der Kanton hat jetzt jahreweise grosse Überschüsse geschrieben, zum Teil. Und ich glaube, dann ist es auch Zeit, dass man der Bevölkerung etwas zurückgibt. Posiziuns cleras e patos. Per mincha candidat dal Grond Cussagl ün grazia fich persunal dal cusglier federal e da Roman Hug. Il parti sta davo el. Cun Roman Hug dessa gragiar da conquistar ün sez per il PPS e quai na l'ultim tras il cumbat electoral cun üna schurma da voluntarias e voluntaris. Ich bin sehr zufrieden. Ich glaube, wenn man hinter mir sieht, wie viele Leute das Abend geopfert haben, um mit uns gemeinsam heute den Wahlkampf-Endspurt einzuläuten, ist das ein starkes Zeichen über den ganzen Kanton und alle Sprachregionen. A Chazzas es bain not, ma sur il Grischun dess ir sü il sulain dal PPS. Finalmaing, dumengia ils 15 da mai, il di da las elecziuns. Id es mezdi. La candidata Carmelia Maissen ha amo ils ultims mumaints suletta, o bod suletta. Sper no tilla accumpogna eir amo ün team dad SRF. La Grischuna chi less far üna fin culla regenza be masculina svaglia interess naziunal. Ich habe einen guten, intensiven Wahlkampf geführt, alles gegeben, was ich konnte. Und darum liegt es jetzt in anderen Händen, den Entscheid herbeizuführen. E Roman Hug ha tscherchà distracziun illa natüra. Vers mezdi tuorna'l dal Scammerspitz sü sur Trimmis. Precis il dret tema per salüdar amo üna jada via medias socialas. Also ich bin heute Morgen früh, wirklich früh los. Bin auf einem schönen Gipfelkreuz mit der Gemeinde und ich glaube, das wird der Abschluss sein. Ja. Der erste Gipfel heute? Der erste und wenn es dumm läuft, auch der letzte, ja. Cha seis skerzs sun per gnir vaira nu sa'l amo. Be pü s-chars ün'ura fin a las prümas tendenzas e da sia scunfitta. Fideris in üert pro'ls Bühlers. Eir Martin Bühler, adüsà da tour svessa per mans las chosas, ha stü dar our d'man la decisiun. Ah, ich habe auch Unterstützung, gehabt, Leute, die mir geholfen haben, das ein bisschen zu machen. Ich hatte so einen vollen Terminkalender, gehabt, dass ich dem einfach die Fotos geschickt habe und dann hat man das einen Text vorbereitet, das Textli. Und ja, nachher kommt man ja gleich nicht mehr los. Man schaut dann ja immer, wer hat jetzt geliked. Und, also ich bin dort noch, stehe noch nicht ganz über der Sache. Aber jetzt sind wir bei 26'000 Impressions auf den NZZ-Artikel. Also jetzt ist offiziell draussen einer. E lura, davo las 12, ils prüms resultats. Schau, jetzt müssen wir gar nicht mehr wahlweisen. Das ist ein mega cooles Resultat. Also ich weiss nicht, Regierungsratswahlen aktualisiert 12. Be subit rivan ils resultats eir illa Ruinaulta. Hallo! Ja, ja, ja. Weißt du, wo wir da durch sind? Ja, ja, ja. E pro'l manader dal comité d'elecziun dal PPS. Seis candidat es in viadi a Cuoira. Come va? So? Ja, was wollt ihr wissen? Kein Gipfel mehr. Nein. Nein, wir sehen jetzt schon, dass es nicht gut kommt. Und dann gibt es nur eins, da muss man in der ersten Reihe stehen und Verantwortung übernehmen, ist klar. Gut, ich gehe rein und ich komme dich noch wieder. Sehr gut. Gut, danke. Pro'l comité d'elecziun nu til das-chain accumpagnar. Chi sajan tuots nervus e la disillusiun gronda. Tot oter pro Carmelia Maissen e seis collegs da l'Allianza dal Center. Ella es sülla via la cusgliera guvernativa. Il resultat nun es amo definitiv, ma las cameras da televisiun spettan fingià. Eir Martin Bühler es süls ultims meters da la cuorsa. El riva cun sia duonna i'l center da medias. Il resultat definitiv quart avant las trais nu surprenda pü. Las tendenzas d'eiran cleras. Per Carmelia Maissen e Martin Bühler, dus da nos trio nouv, es la cuorsa id'oura bain. Al terz, a Roman Hug, mancan la fin passa 6.000 vuschs. Merci. Ich muss abschleichen, Entschuldigung. La cuorsa per la regenza es decisa. Ün cumbat electoral, ün cun debattas, dispittas e sprinzlas chi siglian, nu vaina chattà ningün. Tuottüna gnarà'l a mancar ün zich, tuttina. Jau hai giu en quei temps propi enorm plascher, haver tratg ina massa energia ord tut quellas scuntradas che vai giu egl entir cantun. Empriu d'enconuscher massa glieud che han giu in interesse d'emprender d'enconuscher mei, da discutar sur lur vesta, sur lur quitaus, sfidas che han en lur regiuns. Jeu sperel che sco cussegliera guvernativa sappi tuttina lu manar vinavon quels discuors. Das Allerwichtigste auch zum Lernen ist der persönliche Kontakt. Weil dort bekommt man mit, wo der Schuh drückt, dort bekommt man auch Anhaltspunkte. Ganz klar für die Politikfelder, die man bearbeiten will. Dann braucht es einfach Sachen, die einem zur Sichtbarkeit verhelfen. Das sind Inserate, das sind Plakate. Dann braucht es die Podien, die einem irgendwo den Leuten die Möglichkeit gibt, um zu sehen, wie argumentiert der Mensch. Also ich sage, der Mix macht es aus. Und das haben wir auch probiert, so aufeinander abzustimmen. Tgenin sarà uss il prüm post che la fa ussa davo l'elecziun? Sun vegnida dumandada sche vaja schon in plan per oz, weißt du, nein, io vai nagin plan, aber io vai in bien gidonter durant quella campagna, Jursin Wittmer und zusammen mit nus una Fazit. Was ist Ihr erster Post als gewählter Regierungsrat? Den habe ich schon gemacht. Danke sagen. Der ist schon lange draußen. Haben Sie zwei vorbereitet? Ja. Sowieso, danke sagen aber. Liebe SVP-Familie, wenn die Zahlen sehen. Er pro'l PPS vegn dit grazia. Il cumbat electoral per la regenza fat naufragi, quel per il Grond Cussagl nüglia. Il comité d'elecziun vegn onurà ed eir Roman Hug es intant ün pa main sblatsch. D'eira simplamaing il PPS naziunal massa dadot per las Grischunas ed ils Grischuns. Ja, das ist wirklich schwierig zu sagen. Also ich stehe jetzt hierher wirklich mit breiter Brust, weil ich einfach das Gefühl habe, wir haben alles gegeben. Ich selber habe auch alles gegeben. Und ja, darum habe ich da eigentlich keine Erklärung jetzt in dem Moment. Aber ich bin auch Parteipräsident von einer Partei, die von 9 auf 25 Sitze gewachsen ist. Das bedeutet mir auch viel. Und wir haben gerade vorhin gesehen, wer da alles gewählt worden ist. Ich freue mich sehr, um mit diesen Leuten noch zu arbeiten. Aber die Bündnerinnen und Bündner haben klar gesagt, wir wollen euch stark im Parlament haben, aber wir wollen euch jetzt noch nicht in der Regierung haben. So ist es. La regenza nouva es eletta. Il cumbat electoral es fat. Herzliche Gratulation. Jetzt müssen wir geschwind die Departementsverteilung hier machen, wenn ihr gerade alle da sind. Ils departamaints vegnan scumpartits als 7 da jün davo portas serradas, s'inclegia. E cun il cumbat electoral finischa er l'interess excessiv da la politica per cameras e fotografias. Almain pel mumaint.